Балтаевсен кил-йышӗ Атӑл леш енчи хырлӑхра пурӑнать. Ҫемье патшалӑхӑн пӗчӗк тӗслӗхӗ теҫҫӗ. Балтаевсем те хӑйсем валли хӑйсем уйрӑм тӗнче туса хума пултарнӑ. Хӑтлӑ кил, ӳнер лаҫҫи, вӑрманта ҫулсерен ирттерекен скульпторсен симпозиумӗсенче ӳссе ларнӑ чӑваш юписен юмахӗ. Кил-йыш пуҫӗ, Балтай Микуҫӗ, ӳнерҫӗсене пуҫтарса вунӑ ҫул хушшинче ҫӗр ытла кӳлепе ӑсталама пултарчӗ. Манӑҫа тухма пуҫланӑ мифологи, авалхи грексеннинчен нимпе те кая марскер, куҫ умӗнчех ҫӗнӗ вӑй илсе чӗрӗлсе тӑчӗ. Кӑна ӗнтӗ калама пулать, авалхи чӑваш тӗнче тытӑмӗ тесен те юрать. Мӗншӗн кунта авторӗ пирӗн Сандр Пеков илнӗ авалхи юрӑран ҫак юпана ӗнтӗ унта ҫырнӑ «Манӑн атте ылтӑн юпа, ӑмӑрткайӑк ман анне». Унта ҫырса хунӑ «Ылтӑн юпа ман атте, ӑмӑрткайӑк ман анне». Ҫавна усӑ курса, ҫак сӑмахсене усӑ курсан эпир вот ҫавӑн пек турӑмӑр юпа. Ҫакӑ скульптурӑсене ҫакӑнта лартасси, тӑвасси ӗнтӗ пӗлтерӗшлӗ. Вӑл тӗллевӗ ҫавӑ. Чӑвашӑн авалхи ҫак пӗлтерӗшлӗ ӗҫне пирӗн малалла тӑсасси пӗлтерӗш. Ҫак анлӑ пӗлӳллӗ тӗнчене эпир тухса вӗренетпӗр. Калӑпӑр, вӗрентӗм Ленинградра ӗнтӗ, халь вӑл Санкт-Петербург. Тепри вӗреннӗ калӑпӑр унта пирӗн Шупашкарта, тепри урӑх хулара тейӗпӗр. Анчах та пире ҫак тӗнче культури пуянлатрӗ. Эпир калӑпӑр ялтан тухнӑ ачасем тӗнчене тухса тата вӗрентӗмӗр. Калла киле таврӑнса эпир ҫак тӗнче культурипе паллашнӑ ачасем ҫакӑн пек пӗлтерӗшлӗ, тивӗҫлӗ ӗҫсем туса халӑх патне ҫитересшӗн. Авалхи чӑваш культуринче пулнӑ япалана, пулӑмсене хальхи шая ҫитересшӗн ӗнтӗ. Ку пирӗн скульптура тӗнче тытӑмӗ ятлӑ. Тӗнче тытӑмӗ. Ку пирӗн скульптура ларать вӑл пирӗн пӑхӑр ту ҫинче. Пӑхӑр ту ҫинче каларӑмӑр ӗнтӗ, ҫын курман япаласем пулса иртеҫҫӗ. Ҫак самантра, ҫак саманта ӗнтӗ эпир ҫак сӑнар урлӑ кӑтартатпӑр. Кунта хӗрарӑмпа, хӗрарӑм, арҫын, калӑпӑр, савӑшу саманчӗ тейӗпӗр. Ӑна ҫын курмалла мар. Анчах та эпир ӑна кӑтартатпӑр ҫынсене сӑнар урлӑ. Ҫак формисене, калӑпӑшсене илни эпир веҫех ҫурт ҫинчи тӗрӗсенче. Ҫурт ҫинче веҫех ҫак тӗрӗсем пур. Мӗншӗн чӑваш пӗрмаях палӑртнӑ ҫурта килен те хӗрарӑм урлӑ. Мӗншӗн унта веҫех хӗрарӑм паллисем. Вара ҫак саман кунта ҫак япала пур, калӑпӑр ӑна эпир сӑнарлатпӑр, калӑпӑр тӗнче хапхине ҫакӑн пек хитре формӑпа. Ҫак кунта калӑпӑр хӗрлӗх тейӗпӗр, ак ҫакӑнта тӗнче хапхи. Кунтан эпир пӗтӗм ҫак тӗнчене тухатпӑр. Ҫак юпа сан ӗҫӳ. Унта мӗнле шухӑш пытарӑннӑ? Кӑҫал эпӗ ӗнтӗ икӗ скульптура касрӑм, юпа ҫапла. Ку юпа ҫинчен каласан ӗнтӗ кунта авалхи чӑваш чӑвашсен вӑйлӑ сӑмахӗ. Кунта ҫапла ҫырнӑ. Атте, анне, ман Турӑ, тенӗ чӑвашсем. Калӑпӑр, кӑна ӑнлантарса парас пулсан, халь пӑхар-ха ҫак юпа ҫине лайӑх тинкерсе. Кунта ӗнтӗ веҫех илнӗ эпӗ ҫак юпа ҫинче ман кайӑксемпе ҫыхӑннӑ формӑсем. Тиҫӗлте пирӗн те хӗвел палли, ҫаврака, унтан тупалли пирӗн пырать, унтан икӗ кайӑк, вара вӑл ҫыхӑнать ҫӗрпе. Унтан халь калӑпӑр атте-анне ман Турӑ ҫинчен. Ҫак сӑмахсем ҫинчен калӑпӑр. Чӑваш ҫакна питӗ анлӑ. шухӑш хурать, тарӑн шухӑш хурать. Мӗншӗн тесен атте-анне яваплӑхӗ питӗ пысӑк. Вӗсен ачисем патне питӗ пӗлтерӗшлӗ пӑхнӑ. Вӗсен те пулас турӑсем хӑйсен ачисемшӗн пулса тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир кунта ҫӗр ҫинчи турӑсем тейӗпӗр. Ҫӳлти турӑсем патне ҫакӑн пекех сӑваплӑ пулсан, атте-анне патне сӑваплӑ пулсан пирӗн ҫак ҫӗр ҫинче питӗ нумай кӑлтӑксем пӗтнӗ пулӗччӗ, тӳрех. Хальхи самантра ӗнтӗ питӗ начар пулӑмсем пулса иртеҫҫӗ. Ҫак пӗлтерӗше ҫухатнине пула чӑвашсем. Мӗншӗн атте-аннене Турӑ вырӑнне хурса ӳсекен ача вӑл нихӑҫан та тӗрӗс мар ашшӗ-амӑшне сивӗ сӑмах калас ҫук. Кайран ҫав ача хӑй ҫемье тусан хӑй Турӑ шайне куҫать. Ун ачи ачи-пӑчи каллех ӑна Турра хурса вӑл каллех питӗ нумай йӑнӑш ҫул ҫине йӑнӑш ӗҫ тӑвасран, тӗрӗс мар тӑвасран упраса хӑварнӑ пулчӗ пиншер чӑваш ачине. Тӗнчене те. Тӗнчене те, чӑваш тӗнчине. Балтаевсен икӗ ывӑл ҫитӗнет. Ӗҫчен, ӑслӑ, нумай пӗлӳллӗ ашшӗпе амӑшӗ ачисене пӗчӗкрен ваттисен йӑлинчен иртмесӗр тӑван йӑха, халӑха хисеплесе ӳстерчӗ. Сакӑр ҫул каяллах арҫын ачасем тантӑшӗсенчен шухӑшлавӗпе, пуҫтарӑнулӑхӗпе, ӳркенменлӗхӗпе уйрӑлса тӑратчӗҫ. Мӗншӗн тесен вӗсем ашшӗ-амӑшӗ чӑвашӑн авалхи ӑс-хакӑлӗнчен пӗртен-пӗртен пуҫтарнӑ хӑватлӑх паллисен тӗнчине ҫуралсанах пырса кӗчӗҫ.